Nyob zoo ib tsoom me phooj ywg sawv daws mog thiab tshua yom, hnub no kuv yog P T na, kuv yuav los mus neb nam los yog yuav los mus qhia txog ib txoj kev ua lag ua luam yooj yooj yim uas nyob ntawm lub xov tooj xwb. Nej saib ntawm no na, no yog kuv lub xov tooj os, kuv lub xov tooj na, moo tej no pawg lug tej no yog kuv lub xov tooj na. Kuv yuav los qhia txog ib txoj kev ua lag ua luam yooj yooj yim nyob ntawm lub xov tooj yom. Txoj kev lag kev luam ntawm no, koj mus download ntawm lub Play Store los yog lub App Store ntawm no los na. Koj mus download li no los, koj mus rau ntawm no, nws yog ib lub app xwb na. Koj mus txog ntawm no ces koj los mus ntaus My Aladdin. Kuv twb muab ntaus lawm ces thiaj tawm rau ntawm kuv lub xov tooj ntawm no, ho nej cov tsis tau ntaus ces tsis tau tawm na, koj mus ntaus li no los na. Koj ntaus li no los ces ntawm kuv lub no mas kuv twb muaj lawm ces nws thiaj li qhia tias open los yog qhib yom. Ho cov tsis tau muaj no ces koj yuav tsum tau mus tiv taab los yog mus rub los yog mus download na. Ces lub app ntawm no nws zoo li no, My Aladdin no nws muaj ib tug me nyuam ntoo lub kaus mom zoo li no na. Mas nws txoj koob txoj hmoov yuav coj los pab koj mas yog cov zoo li no. Nws yog lub teeb ciaj cig ntsa es yuav los tawm rau koj pom kev mus rau koj lub hom phiaj mus pab koj khwv nyiaj na. Lub app ntawm no thaum koj taab tau los koj rub tau los rau ntawm koj lub xov tooj lawm ces nws yuav zoo li no na, los nyob ntawm koj lub xov tooj li no yom. Yog li no lub no ne nws muaj txiaj ntsig li cas rau koj thiab kuv? Lub no nws muaj txiaj ntsig li no, qhov thib ib tshaj plaws nws pab tus neeg mus taj laj, pab koj mus yuav khoom. Thaum koj download tau ib lub app no los lawm, koj los taab tau ib tug npas ntxi rau hauv no lawm, los yog koj ho xav taab npas ntxi no los koj sau ntawv rau kuv na, sau ntawv rau kuv, kuv yuav qhia koj. Ces koj qhib tau li no ces koj muaj ib tug npas ntxi li no lawm na. Ces ntawm no, nyob rau ntawm no mas hauv qab no mas nws muaj ib co khoom nyob hauv no, tab sis mas qhov ntawd nws thaiv lawm tab sis nej tsis pom. Tiam sis thaum kuv tshem li no ces nej pom na, nws muaj home, nws muaj my wallet. Ces koj qhib ib nplooj ces nws zoo no na, ib lub qhov rooj los yog ib nplooj ces nws zoo no, eBazaar, shop, My Aladdin no na. Ces nws muaj zoo li no. Tab sis mas tam sim no kuv yuav coj nej mus rau ntawm qhov my wallet ntawm no yom. Vim li cas qhov no thiaj tseem ceeb rau peb ntiaj teb tib neeg? Nws tseem ceeb heev vim koj thiab kuv peb yug los ua neej rau tiam no peb yuav noj yuav hnav, yuav siv nyiaj, yuav them nqaij vij nqi tsev, nqi dej nqi fais, nqi khib nyiab, nqi xov tooj, yuav sav roj tsheb, yuav mus noj mus haus, yuav ris tsho hnav, them nqi ntaub nqi ntawv, nqi hoo maum, ib puas tsav yam hauv peb lub neej. Ib hlis no peb tsis siv kiag, peb twb siv 200 mus rau 10 phav dollar na, 200 mus rau 10 phav dollar li no yom. Ces yog li no peb thiaj yuav tsum tau toob kas lub app no los pab peb txhua peb cov nyiaj peb siv no. Ntawm no kuv coj nej mus saib lub point wallet ntawm no. Lub point wallet ntawm no txhua txhua zaus koj muab koj cov nyiaj khab no mus yuav khoom, tsis hais yuav zaub mov noj ris tsho hnav, pam vov chaw pua lauj kaub tais diav, yuav pib nyaj hoom, sav roj tsheb los ua dab tsi los xij, them nuj them nqis los xij, koj yuav tau 80 percent rov qab los na. Nej saib ntawm no, kuv cov nyiaj ntawm no cov point muaj 1470 na. Ho kuv cov nyiaj uas mus tau taj laj kiag siv tau kiag yog 5.9 na, 5.9 na. Ces yog li no hnub no kuv yuav muab kuv qhov nyiaj na 5.9 no na, 5.90 li no xa mus yuav khoom na. Kuv yuav xa mus yuav khoom ntawm ib lub taj laj. Lub taj laj no hu ua BC Market. Ces kuv yuav xa mus rau taj laj no, kuv yuav xa 5.90 gem no na, 5.90 gem no mus na, ces thaum kuv ua tiav lawm ces kuv los ntaus lo lus tias xa ntawm no na. Ntaus lo lus xa no ces kuv los xa qhov no mus. Ces thaum kuv ntaus li no lawm, los txog qhov no lawm no ces kuv yuav tsum tau los ntaus lub nim no uas taj laj ntawd los yog tus neeg ntawd tus xov tooj na, plaub tug tom ntsis os, ces tus lub hab no tus xov tooj yog 6758 na, 6758 ces xa, ntaus tag no ces rov qab xa, ces xa qhov no. Ok, ces npaj no na nws nug kuv tias, nws sau ua lus Meskas os no na, you are about to send 5.9 gems to BC Market. Do you wish to proceed? Koj tab tom yuav xa 5.90 lub nyiaj gem los yog cov nyiaj khab niam mus taj laj mus rau lub taj laj BC Market. Ua li koj puas xav xa tiag tiag? Xav xa tiag tiag ces nias qhov ok no na. Yog tsis xav xa ces nias qhov cancel pem no, tab sis mas kuv xav xa ces kuv nias ok. Nias OK no os. Ces thaum nias qhov OK no lawm no ces nws yuav los txog rau qhov tias kom koj ntaus koj tus kab ces na. Koj ntaus koj tus kab ces. Ces koj ntaus koj tus kab ces no tag koj mam xa mus xwb os. Ces yog li no no ces peb txhua txhua tus ib leeg muaj ib tug kab ces PIN, tus kab ces uas nim no ntawm no na, tus kab ces PIN na. Peb txhua txhua tus ib leeg muaj ib tug kab ces PIN li no. Ces peb nim no uas yuav ntaus tus kab ces PIN no na, ces tam sim no kuv los ntaus kuv tus kab ces PIN lawm. Nej pom no yom, nws yog rau tus lej na, rau tus lej ntawm no na, nej pom qhov no na, rau tus lej os. Ces kuv los ntaus kuv tus kab ces PIN no na, ces kuv ntaus tag ces kuv xa. Kuv xa tag ces nws twb tias xa lawm no na. 590 lub nyiaj ntseeg xa lawm, xa mus rau lub tab laj BC Market muaj receipt tib si na, muaj receipt tib si, vas thib 16 9 hlis ntuj 2020 thaum 9 moos 25.54 xees nkoos na. Ces koj khaws daim duab no ua pov thawj xwb. Ces thaum kuv xa li no tas lawm na, kuv xa li no mus tas lawm ces nej los saib ntawm no kom nej nco ntsoov hais tias ua li no tas nej lawv 80 percent rov qab no na. Pag tas kuv tsis laib qhov no, 1479 no kuv tsis laib qhov no na, nej saib os. Pag tas kuv tau tsawg zog na. Kuv laib no na, nej pom no na. Vas thib 16 9 hli xyoo 2020 thaum 8 moos 25 no, kuv xa, kuv xa kuv cov nyiaj ntseeg ntawm Nyiaj Khab Neej mus tab laj no mus rau ib lub khw mus yuav khoom lawm, kuv laib 472 dollar no na. Yog li no peb los saib saib puas yog tiag, puas muaj tseeb li hais no tiag na. Pag tas kuv xa yog 590 no, es 80 feem pua no nej puas yog? 80 feem pua, 80 feem pua no puas yog 472? Yog na. Kuv xa 590 no mus yuav khoom hauv ib lub tab laj hauv BC Market no lawm ces kuv tau 80 percent rov qab los ces yog 472 na. Mas lub lag luam ntawm no yog lub lag luam txuag nyiaj rau peb txhua txhua tus hauv lub qab ntuj khwb no. 472 qhov no. Yog li no hnub no kuv thiaj ua daim video no los qhia rau koj, koj yim siv ntau koj yim laiv ntau xwb. Hauv koj lub neej ib hlis no koj tsis yog siv 590 ntseem li no los yog 5090, yog koj nyob Nplog teb na, yog koj nyob rau teb chaws Amelikas tias 5 dos 90, koj tsis yog siv tsawg tsawg li no, koj yog siv txog 2000, 3000, 5000, 10000. Koj nyob rau teb chaws Los Tsuas koj yog siv txog 1 lab, 2 lab, 5 lab, 10 lab, 50 lab. Koj nyob rau lwm teb chaws koj yog siv ib yam nkaus. Yog li no koj yuav tsum tau txawj siv lub app Paladin ntawm no los pab koj, los pab koj, es kom koj thiaj li yuav to taub nkag siab thiab koj thiaj yuav txuag tau koj pob nyiaj uas niaj hnub nim no koj khwv khwv lub hwv poob es koj thiaj tau. Hnub no yog leej twg hnov kuv cov lus no lawm txaus siab thiab xav txuag nws pob nyiaj, xav tau nws pob nyiaj nws siv mus lawm xav tau 80 feem pua rov qab los pab nws lub neej, ces yog hnub no na, yog hnub no, yog lub app Paladin es muaj tus me nyuam ab no. Thaum koj yuav los ua ib tug xam maj xim los yog ib tug tsev cuab ib tug neeg siv lub app ntawm no, nws yuav yooj yim xwb, nws yuav yooj yim xwb. Tam sim no kuv yuav tawm qhov no na, kuv yuav tawm qhov no, kuv yuav tawm qhov no, tawm ces log out ntawm no na. Mus ntaus qhov thib tsib ntawm no, nplooj thib tsib los lub rooj vag thib tsib ntawm no ces ntaus qhov no xwb. Ces koj los xaab ib tug npas xis rau ntawm no nws yuav yooj yim xwb na. Kuv qhia rau nej xaab nej thiaj paub xaab. Los yog tias nej twb xav ua ib tug npas xis ntawm no los tiv tauj rau kuv na. Nws muaj lo lus ntawm no, xaab npas xis. Qhov no kuv tawm los no ces tshuav lub app dawb dawb xwb na, nej download tau los ces nej nias li no ces tawm los li no. Xaab npas xis yog qhov no na, ces koj los taus qhov no. Tawm los li no na ces koj los ntaus qhov tias referral no na, introducer username referral na, koj los ntaus kuv tus ID rau ntawm no na. Kuv tus ID yog tus coj koj los ces koj los ntaus kuv tus ID ntawm no. Kuv tus ID ntawm no nws muaj lub npe hu ua Puv Tsua 15 no na, Puv Tsua 15 li no. Koj ntaus li no tas ces koj mam los ntaus koj lub username rau qhov no na. Kab thib ib no koj ntaus koj lub username nyob ntawm koj yuav yuav lub zoo li cas los xij, yog koj yuav yuav lub hais tias MBC Keej Xyooj li no los koj ntaus no na. Ces koj mam ntaus koj lub npe, koj lub xeem, koj mam ntaus koj tus email tag. Ces ntawm no yog lub teb chaws koj xaiv os, ces koj mam los xaiv na, ces piv xam li koj nyob rau lub teb chaws Nplog no ces koj los xaiv Laos no na. Laos no. No ces tus xov tooj 856 toom tiv tawm los qhov no na, ces koj mam los ntaus 20, txhob ntaus lub xum no, koj cia li ntaus txij 20 mus xwb na. Koj mam los ntaus 20 li no ces koj mam ntaus cov no rau pem na, ces koj mam los xeeb ib tug kab ces laj hav phaj rau ntawm no. Tus no yog tus yin yas, tus saum no tus xeeb na. Tag ces koj los taum lub no, koj los taum lub no mas koj mam li mus nias lub sign up no na, koj mam nias qhov no. Ces tus laj hav phaj ntawm no mas ib tug ntawv loj ib tug ntawv me na, nyob li thawj thawj tug ces yog tus loj no, tus loj no tas ces mam li tus me no ces tsom rau tus lej pem no na. Hauv qab no los tib yam, tus loj no tas ces tus me rau tus lej pem no na. Tso tus kom koj nco nco na, txhob tso tus no koj tsis nco ntsis koj rov qab nkag tsis rau hauv ces nyuaj koj siab os. Ces yog li no ces tom qab tag no ces koj cia li ntaus, koj cia li los ntaus lo lus tib taum qhov no xwb na, sign up ntaus lub vaj voog no lub lo lus tias sign up no xwb ces lawm na. Ok, ces ntawm no yog kuv los mus qhia me me txog nkag mus rau hauv mas xis, mus xeeb ib tug mas xis thiab koj muab los yog koj siv lub app Paladin ntawm no los mus yuav khoom es muab koj cov nyiaj koj niaj hnub siv mus noj mus haus, them nqi vaj nqi tsev, them nqi tsheb, them nqi dej nqi taws 100 yam hauv koj lub neej no, cov nyiaj uas koj niaj hnub siv no coj los siv dhau los yog siv phaj, siv through lub app ntawm no xwb, ces koj cia li tau nyiaj yim caum yim caum rov qab los txhim kho koj lub neej lawm. Qhov no yog ib txoj kev txawj ntse, ib txoj kev zoo tshaj plaws tshwm sim nyob rau lub neej tiam 21 no. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, leej twg txaus siab leej twg xav tau ib lub neej kom yus tsis txawj khwv los kom yus cov nyiaj uas yus twb khwv tau ntawm lawm na yus siv mus kom rov qab seem yim caum rau yus, yus pab yam tau, yus txuag tau, yus tau yim caum rov qab los ua dej siab pub rau yus, pab rau yus txhim kho yus lub neej no ces yog lub app Paladin ntawm no na. Nej sau ntawv rau kuv tau, leej twg xav ua sau ntawv rau kuv tau na. Npaj nej lub npe, lub xeem, tus npawb WhatsApp, tus email xwb ces ua tau na lub no na. Nqis peev, nim no rau hauv no los tau, tsis nqis peev los muab koj cov nyiaj koj niaj hnub siv mus tab laj no tso hauv no, koj mus tab laj xwb twb zoo lawm. Nco qab nyob zoo na, sib ntsib os.